Efangele ka fa e kwadilweng ka teng ke Matheo. Matheo kgaolo ya 5. E rile ya bona bontsintsi a tlhatlogela kwa thabeng. Ya ra sena go nna fa fatshe, barutwa ba gagwe ba tla go ene. A tumolola molomo a ba ruta a re, go sego ba ba humanegileng mo moweng, gonne puso ya magodimo ke ya bone. Go sego ba ba hutsafetseng, gonne ba tla gomodiwa. Go sego ba ba pelonolo, gonne ba tla rua boswa jwa lefatshe. Go sego ba ba nang le tlala ya tshiamo, ba enyorelwa, gonne ba tla kgorisiwa. Go sego ba ba kutlwelobotlhoko, gonne ba tla utlwelwa botlhoko. Go sego ba ba pelo di itshekileng, gonne ba tla bona Modimo. Go sego ba dira kagiso, gonne ba tla bidiwa bana ba Modimo. Go sego ba ba bogisediwang tshiamo, gonne puso ya magodimo ke ya bone. Lo sego fa batho ba lo kgoba, ba lo bogisa, ba bua bosula jotlhe ka ga lona ka maaka ka ntlha ya me. Itumeleng lo ipele, gonne tuelo ya lona e kgolo kwa magodimong. Gonne ba bogisitse baporofeti jalo ba ba neng ba le teng pele ga lona. Lona lo letswai la lefatshe. Fa letswai le tswapogile, le tla lokwa ka eng? Ga le tlhole le na le tiro epe fa ise go latlhelwa kwa ntle le go gatakwa ke batho. Lona lo lesedi la lefatshe. Motse o mo godimo ga thaba ga o ka ke wa fitlhega, le gona ga go ke go tshujwa lo bone, lwa bewa ka fa tlase ga kgamelo. Lo bewa mo setlhomong, foo lo tla bonegela botlhe ba ba mo ntlong. A lesedi la lona le bonegele batho jalo, gore ba bone ditiro tsa lona tse di siameng, ba tle ba galaletse Rra lona yo kwa magodimong. Lo seka lwa gopola gore ke tsile go dirolola molao gongwe baporofeti. Ga ke atla go dirolola, ke tsile go dirafatsa. Gonne ammaruri ke lo raya kere, fa tsotlhe di ise di dirafale pele, ga go ka ke ga feta tlhakanyana epe, le fa e le letshwaonyana lepe la molao, go tsamaya go fete legodimo le lefatshe. Ka moo le fa e le mang yo o tla dirololang nngwe ya ditaolo tse di potlana tse le go ruta batho jalo, o tla bidiwa yo mmotlana mo pusong ya magodimo. Mme yo o tla di dirisang le go di ruta, ene o tla bidiwa yo mogolo mo pusong ya magodimo. Gonne ke lo raya kere, fa tshiamo ya lona e sa gaisi ya baitsi dikwalo le Bafarisai, ga lo ka ke lwa tsena mo pusong ya magodimo ka gope. Lo utlwile gore go reilwe ba bagologolo gatwe, o seka wa bolaya. Mme le fa e le mang yo o bolayang, o tla tlholelwa petso. Mme nna ke lo raya kere, mongwe le mongwe yo o galefelang mokaulengwe wa gagwe fela, o tla tlholelwa petso. Yo o raya mokaulengwe wa gagwe a re, selo ke wena, o tla tshwanelwa ke katlholo ya lekgotla le legolo. Yo o reng le silo ke wena, o tla tshwanelwa ke go latlhelwa kwa moleteng wa molelo. Fa jaanong o isa neo ya gago fa aletareng, mme o gakologelwa teng gore mokaulengwe wa gago o ngongorega ka wena, foo tlogela neo ya gago teng fa pele ga aletare, o ye o agisane le mokaulengwe wa gago pele, e be gona o ka tlang wa isa neo ya gago. A kofa o utlwane le moganetsi wa gago o santse o nanaye mo tseleng.
e se re gongwe moganetsi a go neela moatlhodi, mme moatlhodi a go neela motlhanka, mme wa latlhelwa mo ntlong ya kgolegelo. Ammaruri ke go raya kere, ga o kake wa tswa teng ka gope, o ise o lefe sente ya bofelo. Lo utlwile gore go tilwe, o seka wa dira boaka. Mme nna ke lo raya kere, mongwe le mongwe yo o lebang mosadi ka go mo eletsa, o setse a dirile boaka nae mo pelong ya gagwe. Fa leitlho la gago le le jang le go kgopisa, o le gonye, o le latlhe, gonne go molemo mo go wena fa nngwe ya ditokololo tsa gago e ka senyega, gore go se latlhelwe mmele wotlhe wa gago o moleteng wa molelo. Fa letsogo la gago le le jang le go kgopisa, o le kgaole, o le latlhe, gonne go molemo mo go wena fa nngwe ya ditokololo tsa gago e ka senyega, gore go se latlhelwe mmele wotlhe wa gago mo moleteng wa molelo. Gape go tilwe, yo o tlhalang mosadi wa gagwe, a mo neye lokwalo lwa tlhalo. Mme nna ke lo raya kere, mongwe le mongwe yo o tlhalang mosadi wa gagwe, e se ka ntlha ya boaka, o mo dira seaka. Mme yo o nyalang yo o tlhadilweng, o dira boaka. Gape, lo utlwile gore go reilwe ba bagologolo gatwe, o seka wa ikana ka maaka, mme o tshegeletse morena maikano a gago. Mme nna ke lo raya kere, se ikaneng ka gope, le fa e le ka legodimo, ka e le setulo sa modimo sa bogosi, le fa e le ka lefatshe, ka e le sebeo sa ona sa dinao, le fa e le ka Jerusalema, ka e le motse wa kgosi ye kgolo. Le gona o seka wa ikana ka tlhogo ya gago, ka o sa kake wa dira thiri epe tshweu gongwe ntsho. Mme a lefoko la lona la e nne ee, la nnyaa e nne nnyaa. Mme se se fetang tseo se tswa mo go yo o bosula. Lo utlwile gore go tilwe, a leitlho le tswelwe ke leitlho, le leino ke leino. Mme nna ke lo raya kere, se ganetsaneng le yo lo direlang bosula. Mme fa mongwe a go faphola lesameng le le jang, mo neele le la molema. Yo o ratang go seka le wena go tsaya kojwana ya gago, mo leseletse go go tseela le kobo. Gape, fa motho a go pateletsa go tsamaya le ene mmaele e le nngwe, ya nae tse pedi. Naya yo o go kopang, le yo o ratang go adima mo go wena. O seka wa mo hularela. Lo utlwile gore go tilwe, rata mongwe ka wena, mme o tlhoe mmaba wa gago. Mme nna ke lo raya kere, ratang baba ba lona, lo tshegofatseng ba ba lo hutsang, ba ba lo tlhoileng, lo ba direleng molemo, lo rapelele ba ba lo kgobotlang, ba lo bogisa, gore lo nne bana ba ga Rraeno yo o kwa magodimong, gonne o tlhabisetsa ba ba bosula le ba ba molemo letsatsi la gagwe. O nesetsa basiami le basiamolodi pula. Gonne fa lo rata ba ba lo ratang, lo na le tuelo efe? Bakgethisi le bone a ga ba dire jalo. Fa lo dumedisa bakaulengwe ba lona fela, lo gaisa ba bangwe ka eng? Baheitane a ga ba dire jalo le bone. Ka moo siamang ka botlalo jaaka Rraeno wa legodimo a siame ka botlalo.